Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, tumpak ni Amanta na martua Debata. Santabi ni hamu amanta raja, inanta soripada. Gokhon do tutu sipaimaon, joujou do sialusan. Dison hami marnatampak rohami, i ma alealea ni natuatua nami nuaeng amang siahaan. Di las ni rohamuna, na ro ma tutu hami marlas ni roha. I ma naung manjalo pasupasu parhobason borumuna, borunta, sian joro ni Tuhan i, sai anggiat ma tutu sehat-sehat hamu natuatuana, na laho mangodai, mauliate ma di Tuhan, tamba be tutu bilangbilang ni pomparan di hamu natuatua, sai anggiat ma tutu lam tu tambana pinomparmuna. Jadi i pe di hamu amanta raja, inanta soripada na marhulahula boru. Tangkas tutu ida hami denggan ni ulaon on, i ma na di dos ni tahimu, nang di dos ni rohamuna. Asa dohonon ni natuatua ma dohonon nami, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma tutu gabe na marhulahula boru, ala tangkas do ida hami hamu marsipaolooloan. I pe di hamu amang siahaan dohot inang boru Tobing, natuatua nami. Mauliate ma tutu di Tuhan, sahat do sinangkap ni rohamuna, tarlumobi nuaeng tulang siahaan. Di ari na uli di bulan na denggan on tulang, tahu saut do tutu na sinangkap ni roham. Sai anggiat ma tutu sehat-sehat hamu jala baen saur matua. Emma tutu. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, tali tumali ma i patogutogu ni horbo, andor balian ma i paihutihut holong. Nang saur matua ma hamu paihutihut horbo, sahat tu na marnini, bolas tu na marnono. Emma tutu. Jadi, untuk kedua mempelai, Lae Sihombing dan boru Siahaan, ganteng dan cantik, serasi. Selamat menempuh hidup baru buat kalian. Selamat udah diberkati untuk menjadi keluarga yang menjadi untuk berkat buat semua orang, terlebih di hadapan Tuhan. Jadi keluarga yang teladan. Molo mungkin diboto hamu do bahasa Batak, burju ma hamu marnadua-dua, burju hamu marsimatua, marsianjuan. Pribadi yang beda, pinadomu gabe sada. Setia saling dijaga, asa denggan rumah tanggamuna. Asa rumah ijuk, asa rumah ijuk ma inna padompakkon rumah porga. Tubu ma di hamu anak na marbisu, dohot boru na malo marroha. Emma tutu. Asa tangkin na jala huaran, garingging jala garege. Tubuan anak ma hamu partahi hulubalang, dohot boru parmas jala parege. Emma tutu. Asa tano Ajibata ma inna tu tano Patiloan. Tudia pe hamu na dua mempelai mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Jadi do natuatua, adong do dipatupa hami songon nantini kado nami sipalas rohamuna, sipalas roha ni pangantin. Asa dok ni natuatua ma sidohonon nami, sititik ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi pinatupa nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat solu sahat tu bontean. Pasahaton nami ma annon songon ganti kado nami, sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma nang tu panggabean. Mauliate pasahat nami tu di hamu parmusik nami. Baen hamu amang na di Muria. Ala dongan nami di partungkoan do amang, asa songon na taridu ma na, asa songon na mengkel jo, baen hamu jo amang. Ro do au sian luat na dao.